Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы арҭ амҩадуқәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥрымгаӡацызт. Иахьа Гочуа имҩаҿы 250 метра абетон ықәҵаны иалгахьеит. Аланаа рымҩаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа макьаназы ицоит. Ауааԥсыра акырынтә арзаҳалқәа рыҩхьан амҩақәа реиҭашьақәыргыларазы, аха арҭ ашықәсқәа зегьы ахаҵгылара рмоуцызт. Рымҩа аҭагылазаашьа маҷк еиӷьыртәырц шықәсқәак раԥхьа, анхацәа рхарџь ала Аланаа рымҩаҿы 500 метра амҩа еиҭашьақәдыргылахьан. Сынтәа даҽазныкгьы аҭыԥантәи адепутат Баҭал Аиба иахь ааԥхьара ҟарҵахьан, иара убас Аҟәа ақалақь ахадареи атәыла ахадеи рышҟа иаанхаз рымҩа аиҭашьақәыргыларазы. Иацы инаркны аусурақәа ирылагеит Аланаа рымҩаҿы. Абри амҩа даара џьабаа ҳнарбахьеит. Аиҳабырахь ҳцеит, ҳраҳәеит, џьара ԥсыхәак амазар, абри амҩа ҳзаашәҵар, ҳмашьынақәа зегьы ҳрылгеит, ара иҳамаз зегьы-зегьы иахьа иҭабуп ҳәа расҳәоит, абри еиҿызкааз, абри иҳадгыланы, иҳазыҳәҳәаз, иҳаҵгыланы амҩа ахьаҟарҵо даара аус бзиоуп. Анхаҩы аԥхьа аҩны аҭыԥ анышьҭихуа, иҟаиҵо аԥхьа амҩоуп. Инеиго имаҭәахәқәа аҩны злаиргыло, аӡә дааиуазаргьы, акы неигозаргьы, амҩа анимоу, нас аӡи алашара анимоу анхара аԥсҭазаара ауп. Ҳара уаанӡа ари иҳадымгылошәа анааба, ҳалаган аԥара еизаагеит. Анхаҩцәа рҟынтәи 5000 мааҭ дасу иҭаацәара аҟынтәи, аха зегьы-зегьы ирзымшәо иалагеит, аха усгьы иаалакгьы 500-600 метра ҟаҳҵеит. Аланаа рымҩаҿы 513 метра амҩа еиҭашьақәыргылоуп. Ҳа ҳнықалақь ахадара ақалақь аргыларатә усбарҭа аиҳабы Асҭамыр Ԥиԥиа иажәақәа рыла, ақалақь ахадара абиуџьет аҟынтәи иақәхарџьуп 4 миллионки бжаки. Гочуа имҩаду 2 миллионки 50 нызқьи. Иҳәатәуп, амҩадуқәа реиҭашьақәыргылара иалагаанӡа шықәсқәак раԥхьа аӡымҩангагақәа аинвестициатә программа ҳәа ақәирҭагӡаны ишырыԥсаххьаз. Асҭамыр Ԥиԥиа иажәақәа рыла, уи иабзоураны амҩа капиталла иҟаҵоуп уҳәар алшоит. Аланаа рымҩаҿы даҽа 300 метра еиҭашьақәыргылатәны иҟоуп. Иахьацу аусурақәа зегьы хыркәшахоит мызкы аҩныҵҟала. Дениза Гергиаԥҳа, Арина Гәыхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.